We gaan nu richting Kwamalasamutu. Omdat ik ben iemand, ik wil niet te veel praten. Ik heb gewezen het huis van die granman, kijk waar die granman woont. En den man go meke wan lo sani bari taki nee, brada, fu e lei. Den man go sori wan heri tra oso dati, pe a granman e tan. Efu i si pe a granman e tan, ai gi fi i krei. En mi taki binnen 2 weken mi e meke wan oso gi a granman. Ga nu naar Kwamalasamutu, dan ga je zien waar de granman woont en wat Brunswijk voor de granman heeft gedaan. Dus dat we go du nownow. Ja man, dank u wel. Mi tas, mi kon a tas si moro. Ale di bon. I kon, i no mu hanga, yu o koti en. Wi sikiman meke wi tu dan. Oi pipi meke taati tu san oi sapolo fu wi to hon. Dene a kolomato. Dise wi ne, i de ne fa pe wi ya, i wa sapolo man. Meta, meta. Meta ki. A bun, dan mi wani u luku even. Mami da kentana dana. Disi na owlu mi oso. A no bun. Ya. Dati, tide, yu luku disi. Daku oso, disi, daku oso. Bijna daku oso. I si, i si? Ma na dya yu tan. Ya. Pe yu sribi? Disi sribi mi. Pe yu sribi? Dape. Pe? Langa granman e libi na oso disi ya? Mi tan fu. Dati, ya fulu yali. Mi oso a no bun, a no bun, a no bun ala, ala. Tide, mi luku oso nyun wan. Ya, toch. Ya. No, moro belangrijk san mi wani taki, mi de angri anga granman tu. Na dati den taki mi lei, granman no tan dya. Mi taki fa mi kan go lei gi granman. I si, da tide mi tyari pers kon meke den sma si taki na dya granman be e sribi tu, dya granman e tan. Dati u wani. Ma now, mi go tyari yu granman, kon u go na nyun oso, kon u go na nyun oso. Den taki Brunswijk is door de mand gevallen, u o si sma val door de mand. Sloten nanga Lembo, u e luku dya san Bravo meke gi a granman. Disi mi meke gi a granman, en mi no meke en zomaar, mi meke en uit grond fu mi ati. Leki wan granman fu ala wi busikondre. Da mi meke a sani disi gi en. Granman, nanga mi heri ati, mi meke a oso disi, en mi e sorgu taki yu e sribi moi. En mi taki mi no meke a oso ya kaba, mi e rekti a oso gi a granman. En nownow dati, a sani disi na san Bravo poti gi en. Mi rekti en gi en leki fa mi be o rekti gi mi ppa. So mi du a wroko dati. Taki gaantangi. Ya. Ya man. Da mi nanga granman o go koti disi. Kon iseei. Kon luku, kon luku iseei, kon go iseei dya. Kon luku dya. Kado, kado. Hey! Granman. San? Granman, baby. Gaangedu. Hey man. Ya man. Kantoro gi yu tu. Opo a doro disi. Granman sidon a di granman kantoro. Kantoro fi en de ya, pe mi meke gi en pe a kan sidon. A kan ontvang sma dya tu. Ya? Ya, mi taki kude, kude. Tangi, tangi. Eke man, mi nyali kude. Sasa mi, sasa mi. Breiti her. Disi mi bai patu. Oh, ya. Disi na fi yu, nanga yu frow. Gaantangi. Gaantangi. Ya. Oké, ma granman luku dya tu. Ma, sede ne gana. Te i bori, yu wani nyan, yu sidon dya. Ya, oké. Ma da now, ete wan sani de, granman. Tangi manga. U go luku ete wan sani, kon gwe. Tangi. Ya, se mo. Ai. So, frow kon. Mama le punga. Apa tu se mo la mane ati. Foto bun. Ya. Aha, oké. Hey. En vanaf tide, mi poti tu wrokoman gi granman. Srema, u de ya. A pai tonga, tu e olo koma. Go yepi yu kiin dya. Mi pai, mi. Yu kisi tu sma fu yepi yu kiin a presi. Tu wrokoman mi pai. Mi de ben tenga. Wan frow, umasma, go bori gi yu. Mi no man fosi en, da i sidon dya. Disi na Brunswijk. Mi go pai 3 mun langa. 3 mun na wala le wi de ben tenga. Wini mi verleng moro. Mi taki, Brunswijk, a no de. Meki oso, mi luku tide, mi sidon dape, dati mi taki, dank wel. Mi taki. Ya, man. Oké, dus dan a getuige de. Mi wani meki meneer Sloten nanga meneer Lembo, mi e taki en dya tide. Meki den go baka, da den taki ai, Bravo, we lei en, de pe a granman e tan. We luku a heri volk di á sabi. Volk, pe granman be e tan, na dya? Granman be e tan na baka dya. Mi taki, granman be e libi baka a vliegveld. Da NDP taigi en taki, Froisi kon dya, mi o bow wan oso gi i nanga tu kusipan, ala sani. Noiti a bow en te nanga dei fu tide. Volk, na tru? Dus dati mi be wani sabi, want mi wroko nanga krin fu mi ati, mi taki mi kon si a sani disi, mi taki mi no kan teke a sani disi, taki wan granman tan so. Da mi meke a oso disi. Granman, disi mi tyari gi yu tu. Mi sabi taki a kondre fi yu bigi fu waka, i no man waka moro, i kon bigi sma kaba. Da disi, i no go sidon baka ATV. Mi taki a man go sidon baka ATV, da a luku yu fadon. Mi taki no, mi go bai wan wagi. Disi na semsem leki wan wagi. Mi taki da i go sidon, en tide mi go tyari go ini a wagi. Kon luku. Hey! Ya man. Oké. Skoifi. Granman, hori. Hori dya. Is indrukwekkend. I srefi si taki mi voorzitter e hori en werkelijk na en woord. Leki fa den sma be taki ai lei, i srefi si ook tu nanga yu eigi ai ook tu tide. En i si a du moro furu leki san a be beloof a granman. Recht a oso helemaal in. A sorgu taki a granman feni wan sortu wagi taki a kan vervoer en. A no wan kownu wagi, i si taki a wagi e rei a busi. Wan echte granman wagi. Echte granman wagi, ya, a wagi disi no e brei. Disi a no partiaal, hè. Nooit. Disi na geri. En geri no e lei. Het is een bijzonder moment, is historie. In Komala Samutu, san a voorzitter fu ABOP du gi a Komala Samutu. A granman, a lo fu heri Sranan, a no trio wan. Aruaka nanga Kribisi, numaro de ingi na a granman dya. En a respeki disi a voorzitter fu ABOP gi a granman fu unu. En wi de grantangi, bigi, bigi, bogo, bogo grantangi gi a voorzitter fu ABOP. En meke Gado blesi en ini a verkiezing disi, meke Gado blesi en nanga a gesontu san Gado gi en. En na mi den kari mevrouw Sapa Monique, na en tyari Brunswijk. Natuurlijk mi tyari a Brunswijk kon fu kon yepi mi people. Ya man. Dati na a sani san mi, a wroko san mi kisi fu Gado. A soto disi, a brom disi. Granman, dati na fi yu. Disi na meneer Brunswijk tyari en kon, hoofdkapitein. Brunswijk, Brunswijk. So dya so, taki wan wi hoofdkapitein. Di a laatste wan we taki, wi o meke wan toilet ook tu. Di a toilet. En so wi e meke a busikondre. Zeer belangrijk. A toilet bun, i opo dape, dan granman e go, dan i du en behoefte. Yu toiletpot no go, anga den so sani dati, want dan i mus iti watra, ma disi ná fu iti watra. Disi na speciaal gi meneer Sloten nanga meneer Lembo, di be taki meneer Brunswijk e lei, en luku, u kan sorgu na oso, luku a oso dape ete, a oso tnapu ete, a oso no broko. Pe granman e tan. En nownow de, granman kan koboloiki leki bori oso kon, na tru, a ná fu broko en. Efu a wani broko, ai broko. Ma a kan bori dape. Ma ai tan dya now ini a moi oso san Bravo meki gi en. Ini a oso disi granman o tan now. Ya, ma belangrijk na dati a granman e kisi tu wrokoman krin, a mus, te mi kon dya a presi mu de krin krin. Tu wrokoman, tu heren, nanga wan frow san go bori gi yu. En dri mun langa, granman, mi seni nyanyan gi yu. Dri mun langa. Wan afspraak wi o meki. Dati Brunswijk mus wini dya na Komala Sumutu. Omdat mi wani wroko nanga unu. Mi no e lei, te mi taki wan sani mi du. Meki a akisi a volk efu den o stem gi ABOP. Mi wani yere a sani dati. Maire kiti tai, maire kiti ati, ya kolo mai wege. Kidapo, napo fa, kude toyone. Dankjewel. Ai, boy.